Jrai New Free bơni abih bang met wa, ih ƀuôn sang khăp ƀing hăng mơdah. Abih bang tŭm klŭm kơmơi mơđung hăng tơlơi yet lê kơ hrơi anai lĕ jing kiăng ană ƀuôn sang sem dlăng laih dơ̆ng brơi ta thâo klă kơ ƀuh hăng tơlơi kơnuk kơna Yuan lĕ lŏm mơnuih ring čar ring gah hil nač laih dơ̆ng ƀing Khmer Krom hmâo kơ tơlơi ur krao kiăng ñu pioh wĭt ñu hmâo mă mơnuih hmâo rơma čô kiăng rơkâo hăng bruă hăng tơlơi geh găl. Yua anŭn tơlơi kơsem anai abih bang met wa ah, ta ƀuh yua hơget phŭn kha kơbiă. Mơ̆ng rơnŭk đưm dih ră anai ta ƀuh lu mơneč lu hơdră. Kơnuk kơna Yuan mơdĕč mơdar plư kơ ană ƀuôn sang lĕ wơ̆t kơ mơnuih ring gah mơsĕ mơ̆n. Anŭn tơlơi ta ƀuh ră anai lu yơh, kơ tơlơi ană ƀuôn sang ta tŭ črôk lăn tơ kơ ñu. Lu yơh kơ met wa ayŏng adơi plơi pla ta djai yua kơ ñu mơ̆n. Biă mă bruă ta pô ta ƀu năng ñu krư̆ ôh. Bruă ta pô ƀu năng ñu mdjai, ƀu năng ta đuaĭ čar dih čar anai ôh. Samơ̆ hiư̆m pă ta ƀuh, ta ƀuh ră anai lĕ ñu ngă. Ñu kiăng pơluč pơrai hĭ phŭn djuai tơpơngư, lĕ ƀing mơnuih Khmer Krom hăng tơlơi ngă tơm tơlơi soh anai, tơm tơlơi soh dih. Anŭn ta ƀuh tơlơi đaŏ hmâo mơ̆n, ta nao pơrŭng ta yơh. Tơdah ñu dŏ pơ sang, ủy ban ñu, xã ñu, tỉnh ñu, huyện ñu, ta kơnơ̆ng đaŏ ñu hmâo mă ta, ñu hmâo krư̆ ta, hmâo mơ̆n ană ƀuôn sang anai ur krao ta ñu, ƀu hmâo ôh. Anŭn tơlơi hơdră abih bang bruă, tơlơi hơdip ta ră anai ta ƀuh laih, tơlơi hơdip ƀing kơnuih Yuan, hrơi ñu tuč kơ ñu laih. Hrơi abih mông kơ ñu laih. Yua anŭn tơlơi anai hmâo lu mơ̆ng thế giới anai arăng lên tiếng, lên án tơ ñu, hăng tơlơi soh tơlơi phiăn. Laih dơ̆ng arăng tơm ñu danh sách đen CPC. Anŭn danh sách đen CPC hiư̆m pă, danh sách đen CPC anŭn lĕ ñu ba nao hăng tơlơi kiăng cấm vận. Ñu ƀuh kơ tơlơi anai, hlâo tơi ñu pô laih hăng mơnuih ƀu hmâo pô hlơi tŭ jum kơ ñu ôh. Anŭn yơh anŭn ñu nao mơ̆ng hnal tuč. Laih dơ̆ng hăng kiăng lŏm mơnuih tui gưt kơ ñu, djai hrŏm pĭt kơ ñu. Yua anŭn mơi kiăng brơi ih lăng tơlơi ƀiă video, mơi mă đài RFA, đài Á Châu Tự Do, hăng tơlơi yet lê, hăng tơlơi anih Khmer Krom ur krao kiăng Việt Nam nao pơtlaih mơnuih laih dơ̆ng brơi kơ ană ƀuôn sang kiăng hmâo tơlơi rơngai lŏn ala hăng tơlơi đaŏ. Anŭn mơi brơi sem lăng met wa. Tơlơi yet lê anai. Ơ yơh. Hmâo 100 čô. Yŏk mơ̆ng pran tiê tŏ. Rư kơ yŏk mơ̆ng ƀing kia sơng ang kơƀăt. Hội Nhân quyền Phát triển Khmer Krom, chúng tôi nhận thấy rằng luật và tòa án Việt Nam sử dụng Ơ yơh. Yua anŭn ta ƀuh kơ tơlơi anai lĕ, ƀu hmâo pô hlơi ôh tŭ ư hăng Đảng Cộng sản Việt Nam mă krư̆ mơnuih ƀu hmâo tơlơi soh ôh. Anŭn ñu lĕ Hiệp hội Nhân quyền và Phát triển ñu Khmer Krom, ñu nguyên tắc nhân quyền, việc phá hủy, ñu giảng đường Phật giáo. Yua anŭn tơlơi anai ka ƀu lĕ kơ tơlơi ñu đạo Tin Lành, Phật giáo, tơ ñu, ñu ƀu kăn brơi đaŏ lĕ mơ̆n. Yua mơ̆ng pă phŭn kha, ñu ƀu brơi ôh mơnuih thâo hluh, ñu kăn brơi lĕ mơnuih thâo krăn kơ tơlơi hrăm, kơ tơlơi luă gŭ, tơlơi phiăn. Ñu kiăng tŭ mlŭk tơ ñu tui hlơi ñu ngă. Tơdah ană ƀuôn sang Khmer Krom, wơ̆t ană ƀuôn sang Đêga ta ƀu hmâo tơlơi đaŏ ôh, ñu pai rơbat tơ kah lian ñu hŏk mơtam yơh. Ñu bơni. Ƀơi tơdah ih ƀu ñu pai ôh, ƀôdah ih ƀu ngă tơlơi soh sat tơ ñu ôh, hiư̆m pă. Ñu hil kơ ih. Ñu lĕ ih čŏng ñu. Yua dah ră anai lĕ đối với Đảng Cộng sản Việt Nam ñu ƀu hmâo xử lý tình huống ñu kơ mă mơnuih rơgơi ôh, git gai lŏn čar. Ñu mă ƀing mlŭk, ñu thâo git gai. Tơdah ih ñu ƀuh ih rơgơi hiư̆m pă, ñu hil. Ih rin ñu ñik, ih mdrŏng ñu mdjai. Ƀu hmâo pha ria lĕ ih mlŭk ñu ñik mơ̆n, ih rơgơi ñu mdjai. Ñu kiăng ih hơdip kăp ƀap ƀap đôč met wa. Yua anŭn tơlơi hơdip Yuan pă anih ñu nao, pă anih ñu dŏ. Tơm tơ pô čar arăng thâo Yuan. Ƀu hmâo tơlơi hiam ôh. Thậm chí ƀing công chức nhà nước, nao biă công chức nhà nước dŏ čar tač rơngiao anai hiư̆m pă ta ƀuh. Dŏ čar tač rơngiao anai lĕ ƀu khĭn ôh khai người Việt Nam. Thậm chí anai khai đa Đài Loan, đa Hàn Quốc, đa Nhật Bản, đa Na Uy, đa Đức khai mơ̆n yơh. Pơ tơdah lĕ Việt Nam hiư̆m pă, arăng thâo, arăng ƀuh mơnuih mơ̆ng lĕ mơnuih Việt Nam, ƀu hmâo hiam ôh, arăng či weh đuaĭ yơh. Thậm chí anai hiăp tơm ngă git gơyâo arăng kăn ngă khăp lăm lơi. Yua hơget lĕ, yua dah amĭ ama ơi yă ñu sat laih. Yua anŭn ayŏng adơi ah. Anŭn tơlơi nhân quyền lĕ nhân quyền kơ ñu mơ̆n. Ih ƀuh yơh. Tự do, tự do kơ ñu mơ̆n. Ƀu djơ̆ tự do kơ brơi ană ƀôn sang, tự do kơ ñu, tui hluai ñu kiăng mŭt, tui hluai ñu kiăng mă lŏn ta, tui hluai ñu kiăng djai ta, tui hluai ñu kiăng krư̆ ta. Nhân quyền ñu anŭn. Yua anŭn ta sem lăng hơdră ră anai, lu mơnuih ta thâo ƀuh tơlơi bruă hiến pháp Việt Nam. Laih dơ̆ng ta thâo hiến chương Liên Hợp Quốc. Tuyên ngôn độc lập abih bang ta ƀuh. Samơ̆ tơlơi ta ƀuh anai lĕ hiư̆m pă ta ƀu dưi ngă, yua hơget ñu djă tơlơi dưi ta dŏ pla tơngan kơ ñu. Anŭn lu mơnuih ta ƀuh kơ tơlơi ră anai rŭng, laih dơ̆ng ană ƀôn sang ta lu mơnuih mơ̆n huĭ kơ djai nao ñu djai ƀơi. Ta dŏng mĭn ôh lĕ kâo dŏ mŭt kơ ñu kâo ƀu djai mơ̆n. Ih mŭt kăng ih mŭt tơpul ñu kăng ih djai mơ̆n. Mŭt đảng ñu anŭn. Hlâo dêh ih djai mơ̆n. Mơ̆ng ih ñrăng pral ih thâo ngă ayăt, mă pô dih, mă pô anai, ñu brơi ih hơdip. Tơ mơ̆ng ih ƀrư̆ kơ thŭn ih ƀu hmâo uy tín hăng ană ƀôn sang tah. Mơ̆ng anŭn hiư̆m pă, ñu dŏng ñu či pơdjai ih yơh. Mơsĕ tơ anŭn yơh ayŏng adơi ƀôn sang hă, plơi pla, ta kơsem lăng tơlơi hơdip Yuan anai. Anŭn anai, ră anai kơ mơi krŏm tăm hil biă mă yơh, tơlơi mă bruă kơnuk kơna Yuan ñu ngă ƀing tơpul gơ̆, laih ƀing ñu ur krao. Ta ƀuh yua hăng tơlơi kiăng hmâo tơlơi rơngai. Laih dơ̆ng kăng kiăng hmâo tơlơi đăp năng kơ ană ƀôn sang kơ pô, mơ̆ng anŭn hmâo tơlơi phiăn kơ pô mơ̆n. Anŭn kơ mơi krŏm ta ƀuh phrâo anai hlâo dih hlâo hlâo kơ anŭn lĕ ană ƀôn sang Dega ta ih ƀuh. Djai ƀu thâo tŭm tŭ čô ôh. Krư̆ ƀu hmâo, ƀu thâo krăn tŭm tŭ čô ôh. Krư̆ ƀu djơ̆ krư̆ mơ̆ng xã mơ̆ng huyện ôh. Nao krư̆ pơ miền Bắc ñu dih. Thậm chí ƀu brơi ană ƀôn sang, sang anŏ, amĭ ama ayŏng adơi ta nao bưp ôh ƀiă yơh. Nao krư̆ anŭn tăm hiư̆m pă đa djai hĭ, djai dơr hĭ, kăn brơi amĭ ama nao mă thâo klang lơi, mă klang lơi, ih ƀuh yơh. Ñu nao krư̆, ñu lĕ nao giáo dục ñu lĕ. Ih ƀuh yơh. Laih dơ̆ng ñu nao, ñu pơdjai, ñu lĕ nao công tác. Tơlơi anŭn yơh, ană ƀôn sang ah Dega brơi ih sem lăng tơdră Yuan. Anŭn mơi brơi ih sem lăng tơlơi phát ngôn tơlơi ruă ruê, mơnuih kơ mơi krŏm, tơlơi ruă ruê, hăng tơlơi Yuan ngă, kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam, ngă kơ ană ƀôn sang tơgơ̆, hăng tơlơi yua dah rơbiă mơ̆ng lŏn ala, laih dơ̆ng tơlơi đaŏ. Anŭn mơi brơi sem lăng mơi ƀuh. ພະພຸດທະສາສະໜາ ខ្មែរក្រោម ការបណ្ដេញព្រះសង្ឃចេញពីវត្តអារាម ព្រះពុទ្ធសាសនាខ្មែរក្រោម អានេះជាគោលការណ៍មួយដែលបំពានទៅលើសេរីភាពសាសនា សេរីភាពនៃការជំនឿ ការចាប់ ការឃុំខ្លួន ការផ្ដន្ទាទោស គឺជាគោលការណ៍មួយបំផ្លាញទៅលើសិទ្ធិសេរីភាពនៃការសម្ដែងមតិ សិទ្ធិសេរីភាពនៅក្នុងការអភិរក្សនូវអត្តសញ្ញាណវប្បធម៌ អរិយធម៌របស់ខ្មែរដែលនៅក្រៅប្រទេសផង Anai ƀơi anai ƀu dua. Ană ƀôn sang ur krao anai. Tơlơi anŭn mơi yơh tơlơi ih ƀuh laih, kơ tơlơi tŭm klŭm ră anai lĕ lu mơnuih hil nač ƀuah kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam. Tui kơ ană ƀôn sang ta mơ̆ng anai pơ anăp đing ih kơsem lăng, laih dơ̆ng anăp anai arăng iâu Yuan tơ mơ̆, Yuan hlâo dih, arăng iâu tơ ñu lơ 22, ñu ƀu hmâo nao ôh, ñu tránh hĭ, dŏp hĭ. Samơ̆ anăp anai dah arăng iâu ñu mơ̆, tui arăng mơi hmâo hră mơi kơ ñu mơ̆. Samơ̆ ñu tơdah ñu ƀu nao hiư̆m pă, arăng djơ̆ mơ̆ arăng tơgơ̆n kơ ñu. Tơdah ñu ƀu nao ră, arăng bật đèn xanh. Brơi thế giới anai cấm vận, Đảng Cộng sản Việt Nam ñu brơi ñu mŭt danh sách CPC. Mơ̆ mơ̆ng ñu mŭt danh sách CPC hiư̆m pă, mơ̆ng anŭn ƀu hmâo lŏn čar hlơi kiăng kŭp kơ ñu. Tơdah ñu kơnang kơ Trung Quốc mơ̆ dua, ih ƀuh Trung Quốc tŭm pă ñu đom nư kơ Trung Quốc. Kơnang kơ Liên Xô, Nga, Nga. Hiư̆m pă, Nga hơnai ih ƀuh ñu, dŏ mơak mơ̆ng ñu. Nga hơnai ƀu kiăng čĭ giăm tơ ñu tah. Ta thâo mơ̆ či ƀơi Nga ƀu čĭ giăm kơ ñu. Nga phải yă kơ ñu laih ñu đom hnưh kơ Nga ƀu hmâo ka tla ôh. Đom hnưh ƀu djơ̆ phrâo rơnŭk anai ôh, đom hnưh mơ̆ng ơi yă đưm đă hlâo laih. Phao kơtuang, mơnuih nao djru wơ̆t kơ Trung Quốc, ih ƀuh yơh. Nao ñu hiao, iâu dih trŭn nao blah, chống Pháp chống Mỹ rơnŭk hlâo dih. Anŭn anai ta ƀuh ră anai anŭn mơ̆ng blung ñu hmâo uy tín, truh truh tơi. Ană čô čĕ ñu hmâo uy tín bất cứ lŏn čar pơ ƀơi ôh. Campuchia yơh, čĭ giăm anai rai, ñu iâu kơ nước láng giềng tơ ñu. Samơ̆ hiư̆m pă. Campuchia hơnai, kăn ơ lơ̆m mơ̆ kơ bruă kơ Đảng Cộng sản Việt Nam lợi dụng mơnuih ană ƀôn sang kơ ñu pô. Laih dơ̆ng prai lŏn ala, ih ƀuh ñu ngă. Brơi mơnuih mơ̆ng Việt Nam trŭn mŭt tơma xây dựng công tác laih dơ̆ng để phát triển kinh tế ñu lĕ. Samơ̆ phát triển kinh tế kơ canh tác kơ hiư̆m pă, canh tác rừng, mă rừng anai yơh. Ƀu hmâo pia anai sĭ ƀơi anih lŏn čar Campuchia ôh. Ñu mă rừng anŭn lĕ. Ñu pia anai sĭ, ñu mă kơyâo, mă pơtâo, lŏm ta anŏ yôm. Ñu sĭ pơ Hà Nội, pia anai Trung Quốc dih. Ñu sĭ čar arăng. Thậm chí ñu pia sĭ čar Nga. Ñu pia ƀing dih. Samơ̆ ñu pia ƀing dih ih ƀuh mơ̆, tơ hơnai Campuchia phát hiện. Ƀuh laih kơ tơlơi mơneč Yuan anai hiư̆m pă. Lŏn tơm nghìn héc abih. Laih ñu pia ană ƀôn sang kơ ñu pô. Ñu dŏ tơm tŭ tơm wăn, laih dơ̆ng công nhân Việt Nam. Ñu iâu ñu dŏ pơ anŭn čang čê. Samơ̆ ƀu djơ̆ ñu dŏ pơ anŭn, ñu dŏ pơ anŭn arăng lar anăm blơi lŏn ană ƀôn sang, tăp năng ñu gŏ lŏn ană ƀôn sang pô phŭn. Lŏn Campuchia yơh. Ih ƀuh yơh. Blơi lŏn Campuchia hiư̆m pă ñu dŏ, brơi gŏ tơ lŏn ană plơi pla hơnai lŏn ană ƀôn sang rŭng yơh. Rŭng yơh kơ Yuan pă ñu nao pă ñu dŏ, ñu dŏ gŏ, ñu prai lŏn ană ƀôn sang đôč. Pơ mơ̆ng blung ñu lĕ ƀing công nhân ñu dŏ tơm tŭ đôč, ƀu hmâo dŏ biă mă ôh. Samơ̆ dŏ hiư̆m pă ră anai, kiăng dŏ hĭ plơi, ngă sang, iâu ană biă ană bơnai, lĕ iâu khung djuai ñu dŏ ƀut pơ anŭn yơh. Anŭn anai Hun Sen hơnai lĕ ƀu hmâo lòng tin với Việt Nam dơ̆ng tah ră anai. Anŭn ta ƀuh mơ̆ng anai pơ anăp mĕt wa, tui Việt Nam hlơi ñu čơpăn. Anŭn Jrai New Free hmâo mơnit mông, kơ mơi mơdah đơ̆ng, hăng tơlơi ruai, tơlơi grăp phrâo, grăp hrơi mông, mơi sem lăng, tơlơi yit lĕ. Bơni ră ƀă anih ră ƀă plơi.